lambat. Dan meunurot muphom lôn reutak geutanyoe hana nyang teulah teuh, dan hana nyang meunyeusal. Hana meuhi. Meunyeusal jih meunoe teungku na. Ha, geupeugah kitab kan. Meunyoe hadis memang an-nadamu taubat, menyesal itu taubat. Tapi nyang menyesal taubat, nyang kiban menyesal, nyang geukheun taubat. Ya. Tuji'u fil qalbi, troh saboh keupeudihan lam até teuh karena kehilangan kecintaan. Na rasa nyan? Peue rasa muphom na. Ya, bèk teusinggung teupeugah. Na pernah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Babun, babu adabi qada'i qadil hajati wal istinja'i. Ini suatu bab pada menyatakan adab orang qada hajat dan adab beristinja. Bermula haram atas yang qada hajat menghadapkan kiblat dengan kubulnya dan duburnya, dan membelakangikan dia dengan tiada dinding yang tingginya dua sepertiga hasta, dan lagi jika jauh daripadanya 3 hasta, padahal bukan tempat yang disediakan dia. Jadi, peraturan qada hajat. Geutanyoe ingin buang hajat, na neuk boh kotoran, tu ingat tu ék bahasa geutanyoe kan? Ya, jadi naga tu. Nyoe keu nyoe sebagai makna kehalusan lam Islam, sekecil apapun, sedetil mungkin mandum perjalanan tanyoe nyoe na tu deungon aturan. Tu batu ingat tu ék na aturan deh. Peugah haba na aturan. Tutur sapa na aturan. Jak bak rumoh tetangga masyarakat na aturan. Ya, nyang laén keujeuet ladôm ureuëng, "Assalamualaikum," ka lam rumoh gob. Padahai assalamualaikum nyan gohlom jeuet tamong lam rumoh gob. Assalamualaikum keu makna lagem bahwa ka na gob i luwa, na jamé i luwa. Pajan barô jeuet lam rumoh gob, nyoe ka geuyue tamong. Waalaikumsalam. Ha. Waalaikumsalam, teubiet po rumoh bukon ngon anduk, rak reuek anduk. Paih keu nyoe keu pintoe. Ya, keu nyan hana lé muperaturan, eh. Hana muphom aturan. Ya, apa? Lagée adab jak bak khauri, le lah aturan-aturan jinoe nyang kadang hana teubaca lé geutanyoe, adakala memang hana peumahaman ataupun memang hana teuikuti. Inoe adab jak meukhauri. Ya. Geutanyoe saat trok bak khauri, ya kan? Mubagah-bagah lheueh, meuawai-awai rhah jaroe. Ngat tinggai gob. Nyang keutik-keutik di jaroe, piet rukok. Nyan hana adab ureuëng jak khauri nyan. Beutroe that, beuhaék that makanan gob, meunyoe ka troh teuh keu hidangan gob, ikuti geulumbang nyan. Meunyoe gohlom lumrah gob rhah jaroe nyan, bék lé tapeuphon caluek jaroe nyang lam rhah jaroe. Preh babeh ngon wie uneuen ngon kiri kanan, teugeuyue seularas ngon tapeurhatikan. Ya, ban. Jadi, trok keunan geuyue peurhati. Jadi, meunyoe nyang bagah that rhah jaroe, memang kadang payah deuet. Peue neupike gob sagai nyang deuk, droen hana deuk. Ya, meunan. Meutoh nyang ka lheueh bu i rumoh. Peuraturan jak bak khauri cit han geubi pajoh bu i rumoh. Pakon ngat meunilai pakon hidangan gob. Nyan, geucit geuyue pajoh makanan nyan, hidangan nyan, kan. Jadi, bék tanyoe trok bak khauri gob, lhée krek caluk-caluk beudah, pajoh keureupuk, piet rukok, duek aju. I gob bri peuphon ap, tanyoe ka lheueh rhah jaroe. Ya. Alheuh nyan tajak bak khauri, meunyoe gob ka samadiyah, gob ka bicara, bék lé assalamualaikum, ka meunan peuraturan jak jih. Ya, meunyoe memang ka hana lé nyan jak tamong duek aju. Alheuh nyan assalamualaikum bék tujoh ban tujoh beuet saleuem. Ya, ban peuraturan beuet saleuem, meunyoe sidroe teuh nyan ainiyah dalam aturan sunat. Ya, meunyoe tajak meulimong teuh nyan kifayah. Sidroe mantong assalamualaikum, laén cok lén aju. Nyoe kan, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Tuan tujoh, tuan tujoh, "Assalamualaikum." Hai, tom jaweueb lé ureuëng. Dara kheun, "Ka bunoe ka kong, ka duek aju keudeh." Ya, meunan. Jadi, meunyoe ramé-ramé tajak nyan keumandum beuet saleuem, sidroe sagai beuet saleuem, nyang laén ka jiteutok rhah likot aju. Nyan peuraturan jih, kan. Tapi inoe karena ureuëng hana mengerti, hana tanya, meunyoe hana beuet saleuem, salah hareuga teuntang. Hana mangat. Ya. Lagée ureuëng malée hana meupat iduek. Mana malée hana meupat iduek, malée seperti nyan sifeuet agama. Sehingga geupeugah, "Al-haya'u minal iman," malu itu bahagian daripada iman. Jadi, ureuëng malée nyan sebagai bukti ureuëng na level kekuatan iman. Ya, meunyoe hana iduek malée, tanda ka habéh iman. Walaupun kon mandum. Teuma pat iduek malée, bak nyang hinan na pemahaman agama. Hana geuseumayang malée nyan nyang nisful iman. Ha, ba. Inoe ka meutuka malée, kiban meutuka malée. Han geujijak meulasah malée hana ureuëng, ban cara ureuëng nyan. Malée nyang kujijak meulasah beukeung kuimum sagai ngon droe. Malée geuh. Malée nyang kujijak beu, hana mangat sagai, ayah tuan ku inan. Ban malée. Waalaikumsalam. Malée geuh han geujak jak pakon, aneuk kupih inan. Nyan ka salah peuduek malée. Ya, ba. Akhé buet putai geuh nyan, geujak duek bak poh sideh sabe péh batée, hana iluweue teuôt, malah pakon boh-boh pakaian gob inan ka ipeuduek ateueh poh, nyan hana malée geuh. Pane? Ata na tangga hinan pu cit meuting-ting teujalan keu tatarek ju sikrek keu taba meulasah keu taba bak poh duek. Nyan hana malée, ka meutuka inoe. Karena ureuëng hana pemahaman, geupike malée lagée suasana iba lé perasaan geuh. Padahai malée nyoe adalah nyang na nilai iman. Ya, ureuëng hana geuseumayang malée nyan baru ureuëng nyoe kheun nyang nyoe malée ya. Ureuëng hana geutôb aurat malée geuh, nyan kheun ureuëng nyang na iman malée geuh. Ureuëng karu peurumoh gob han geujeuet malée geuh, nyan ureuëng na iman malée ya. Ya, watée geu-eu gob mengganggu, ha, bukon, meunyoe hana geutham, hana mangat perasaan malée, nyan ureuëng na iman malée berarti. Ha, jadi malée beumupat iduek. Meunyoe jinoe kamoe balek. Bak jaga agama, bak muphom agama, meunyoe tapeuduek malée, malée geuh lom sigoe. Justru ka iwoe malée geuh nyan pat, bak peutheun lagée ingin lé jiwa geuh nyan kon ateueh nama agama. Ya, bah. Nyan ka. Jadi, aturan qada hajat yang pertama ilée hareuem taqada hajat dengan ketentuan yang pertama geutanyoe menghadap kiblat. Jadi, han geubi peuhadap wajah geutanyoe, dada geutanyoe u arah Ka'bah. Ya. Kubul, ya, dan meunyoe takheun tanyoe kubul dubur, berarti kan arah, bahkan, jalan teubiet hajat tanyoe keu likot. Teuntée rak likot. Meunyoe pakon nyoe bak teubiet kotoran ék, rak keu bak teubiet kotoran ék, kubul dubur. Ya, kubul rak keu, dubur rak likot, kan? Nyan arah nyan geupeugah, dua boh arah nyan, dua boh teumpat nyan bék bertatapan arah u kiblat. Dan jangan membelakangikan dia, bék meupeulikot. Ya, meunan. Bila hana pembatas langsung, lagée geutanyoe toh ék, maksud, i nyan, bukan? I panti. Nyan. Puta keu bintéh langét. Geu-eu ateueh langét, geu-eu keu laôt, kabeh, toh ju. Pek mata. Hana deuh sapeue lé. Ha, man puta cit deuh. Gob sagai deuh, hana deuh lé bah. Hareuem pek mata. Ya, nyan bila hana pendinding, hana pembatas, nyan upayakan geutanyoe bék berhadapan arah tanyoe dengan kiblat adakala membelakangi. Tapi meunyoe na pembatas, hana masalah. Na geupeuduek papeuen meulhée ôn rak keu, rak likot, adakala peuet persegi. Ha, meunyoe biasa-biasa kan bak rumoh-rumoh nyan kan, lam bak teuke kan geupéh papeuen, geuboh seng BO. Ya, nyan na pembatas itu. Na ukuran pembatas yang normal untuk geutanyoe qada hajat sehingga ata nyan ka memenuhi unsur aturan agama, yaitu 2/3 hasta. Jadi, sihah tabagi lhée, cok dua. Ha, meunyoe cok dua, sihah nyoe padit na jak, 50 peue 60? 60 takheun, kan? 60. Berarti 60 bagi lhée, 40. Bila 40 senti beudôh apa kheun dari permukaan tanoh, teumpat geutanyoe tinggong watée taboh hajat, ka jeuet. Ya, meunyoe hana, han jeuet. Dan ukuran jauh pun paling maksimal yaitu 3 hasta. Nyan bak kon yang memang teumpat nyan disediakan untuk khusus buang hajat. Ha, 3 hasta, 3 hasta, simeter, simeter teungoh, kan? Nyan, ukuran simeter teungoh, kheun lebar jih, berjauhan deungon geutanyoe. Bila hana ukuran nyan paki. Nyang geukira hana cit. Sama lagée taduek idéh bukon, bak binéh panté. Nyan. Nyan ka, kan? Ureueng jak u laôt balek, ban idong huköm, kadang-kadang kan buet puta-puta, ya. Nyang phôi lé watée geucok arah. Cit bék memang cit khusus arah u kiblat. Ya. Nyan lé puta-puta, apa, oh, ya? Nyan kon keinginan. Ya, mungkin kon dari geucok can phon. Ya, giba dudoe, meuputa bumoe, kan? Ya, puta lé angén. Nyan ka. Dan menghadapkan mushaf dan kubur yang syarif dengan kencing dan buang air besar tiada haram apabila ada ia atas jalan yang tiada menghinakan dia. Padahal jika ada ia kasadnya atau dinamakan ia menghinakan, haram, terkadang membawa akan kufur, kata Ibnu Qasim pada Hasyiah Tuhfah. Meunan cit geutanyoe boh hajat meuhadab u Quran, ataupun tatu'ék tapeuhadab ukeue kubu-kubu ureueng mulia, habib, ulama. Ya. Nyang lagée lam YouTube nyang Teungku Apa geupeugah droe geuwaréh Nabi lakée tu'ék lam Ka'bah. Ha. Ya. Nyang meuseu lagée nyan, apa kheun, pemahaman dalam penilaian tanyoe, nyan han sah meupeugah droe keturunan Nabi. Ya, ban. Óh lheueh nyan, hana sah jak peugah droe ureueng Aceh lom. Meunyoe peugah geutanyoe ureueng Aceh, geutanyoe kiat até teuh. Sabab ureueng Aceh identik jih, ureueng meuiman keu Nabi, geunaséh Nabi, ureueng sayang keu Ka'bah. Trok bak nyan sidroe sisat lam kawan, ka lakée teu'oh lam Ka'bah. Nyan meukeue ureueng Aceh han sah peunan droe, hana jiteurimong teuh ureueng Aceh, pelecehan keu ureueng Aceh. Meunyoe tatelusuri deungon pemahaman nyang kritis bacut di taeu. Nyang geupeugah droe geuwaréh Nabi. Beutôi waréh Nabi, tapi watée tacék, waréh Nabi hana meupat jalur. Abu Jahal, Abu Lahab brok-brok geuh hana geulakée teu'oh lam Ka'bah. Kan brat Abu Lahab, Abu Jahal, musoh Nabi. Tapi musoh ureueng nyang Nabi, hana bah kaciba keuneuk tu'ék teuh lam Ka'bah, hana teubiet su nyan. Dan hana pernah pih, dan nyan ureueng jaga Ka'bah. Geutanyoe lé teupeugah droe teuh Nabi lakée teu'oh lam Ka'bah, cukup brat jiôh buet teuh ngon dutoe. Hana pat tacok penyesuaian. Rat generasi teuh nyang waréh Nabi. Meurat ngon Abu Lahab han seujalur. Ya kan? Ya, beuna. Jadi nyan terkadang geutanyoe kan hana renungan tu, tameukeun-keun aju, bak cu seusaah. Bak tapike tang kanyoe meunan. Maka beu al-jahilu jasur, ureueng jahé beuhe. Na tingkat beuhe. Hana pernah terpikir jih bahwa bahasa nyan, haba nyang disampaikan nyan akan merusak iman. Óh lheueh nyan hana keucocokan teuh beucocok antara nyang tapeugah deungon keunyataan. Antara bukti hana. Ya. Dan ata nyan biasa iduek bak ureueng nyang ka iduek peunyakét ambisi. Barangkapeue ambisi jeuet, ambisi politik jeuet, ambisi ingin menguasai jeuet, ambisi untuk publikasi pih jeuet dan segala macam. Ambisi ingin membuat perlawanan mantong asai ka berbeda ngon ureueng. Ha, sama cit bak ureueng ambisi-ambisi. Ya, termasuk ya kan ambisi dalam kadang-kadang hana geupatéh bahwa na ureueng malem, geupike leubeh paham geuhnyan. Baroesa lalu lé peuleumah lé ureueng nyoe na bak WA, ikirém lé ureueng nyoe. Na teungku lam lé pane teungku nyan ka geupeugah pane ayat Quran nyang na beutôi cit 15 ayat teuk lam Quran, laén mandum hana beutôi lé. 15 teuk nyang beutôi, laén kon ata buet Saidina Utsman. Teuma nyang 15 ayat ka trok nyan pajan trok nyan, pagai cok keudroe bak Jibri nyan. Ha. Jadi memang brat-brat ka sakét tanyoe ureueng. Di ureueng pih nyang deungoe pih geupeue kadang. Nyoe cit ka jih peugah. Ya, bah. Meunan cit ureueng watée keucam meungeucam. Pane jinoe ulama-ulama su', ulama su', ulama dusta, ulama peukeunong raja. Teuma tanyoe peumahaman hana. Itu nyang teuduga peumahaman ketika kriteria peumahaman tamiliki, tapi kana aid pengetahuan tu, ha, istilah jih jeungkai tanyoe, mete tanyoe, teungku, bèk lé tasipak gob, tasipak droe that seb. Tanyoe na mete, simete kuto. Mete tanyoe uku, bèk lé tasipak gob, simete teungoh, meutasipak droe that seb. Nyan na peumahaman. Simete sagai nyang na mete bak jaroe teuh. Bèk lé dalam dunia pemahaman yang lebih jauh tentang pengetahuan dan segala suasana dalam persoalan kelebihan dan ketinggian yang hana mampu tauko, ci uko lahé lé. Nyang 6 meter ban tarék, tap 1 meter. Ci sipat droe sép, han sép rupanya. Meudroe that hana tudép, hana tudép padit panyang. Tiak sipat teuk gob. Ha, nyoe keuh nyoe, bicara ureuëng jahé, bicara geutanyoe ureuëng hana peungeutahuan, sang-sang nyang tapeugah nyan ka cukôp beutôi. Padahai tanyoe nyang tapeugah hana teupeue. Ha, han patéh neu dua reuteuek nyoe buleuen puasa. Ka meuli peugah-peugah taraweh, 8, 20, 11, ka? Pane mita eu hadih Nabi cit lapan. Ka meuli sidroe. Mai teungku lheueh pat geubeuet, lheueh bak lapék geubeuet. Tinggai ka 23. Di witir. Ya, meunyoe teukira meunyoe hadih cit lapan nyan. Ya. Keu di hadih lom. Poh hadih Jabir lom. Ya, ka meu'oh lom. Nyang payah tauko ilée mangat na reunungan teuh, i geutanyoe pat tateupeue hadih nyan hadih. Sehingga tajeuet peugah bahwa taraweh lapan. Di ureuëng nyang ka malém-malém, nyang ka ilmuwan-ilmuwan, nyang ka geukarang kitab, nyang ka pernah geupeurunoe ureuëng, pat geuteupeue. Soe jauh teupeue tanyoe ngon teupeue ureuëng nyan, nyan nilai banding ilée. Meunyoe taakui na keuleubehan ureuëng além, na keuleubehan ureuëng nyang mapan dalam peungeutahuan agama, ya, teuntée tanyoe kan han tajeuet vonis, han tajeuet peugah bahwa taraweh lapan, nyang peugah 20, pat geuteumeung. Peukara na mantong ka malée teuh, nyan keuh nyan, ya keuh malée, ya. Ya, na iman gobnyan, na peurasaan bahwa na ureuëng nyang paham teuntang agama. Mandum nyoe kan na ahli jih. Ya, meunan. Nyan kan peureuséh lagée geutanyoe puwoe ubat, na jeuet tameukat ubat bacut, sikula farmasi hana, sapeue hana, meujak sikula peue hana. Nah, sapeue hana, nyang na baca-baca, ka meukat ubat. Peugah ateueh kualitas kuresep ubat nyoe, nyoe kadar jih, kadar nyoe fungsi keunoe teungku. Di ureuëng muphom geukhém. Dia hana muphom peue khém. Dia bukan khém, Pak. Hai lôn peurati nyang teungku, teungku pan jai gula. Kai tanyong phôi lé. Hana lah lôn meukat-meukat ubat bak depot, baru ka lôn duek-duek saban bantu ngon. Ha, na treb. 6 lhée buleuen. Ka. Teuma nyan ubat nyan pan teuma ngon cok neupeubloe keu ureuëng. Oh, na len jameun bak cok-cok ubat, berarti maka lheueh kirém leubeh ka jeuet keu len bisnis maka ka ibi. Ha. Pemahaman tentang takaran dan resep ubat nyang neupeuteubiet nyan, na neuteupeue. Bacut-bacut, na neuteupeue tanyoe. Kai meulai. Na teupeue arti jih lagée alat elektronik keunan, na ristan, na nyang jisapeue, bubena rayeuk ka. Tapi kuneng, ijo, biru, nyan na maksud droe, kon asai ka kuneng-kuneng, ijo, biru, eunteuk jeuet nyang mirah. Hanjeuet. Mereka kan, "Hai nyoe, nyoe ka sama cit ka peukak nyoe keudeh." Li peukak hai tembak ka colak ilong, kadang ka putôh nyan. Ka putôh hana muphom nyan, nyan kon buet droe jih. Meunyoe nyang biru kuneng, diknoe ôm jih. Diknoe pakon kapasitas apui jih. Meunyoe nyang nyoe diknoe, kan hai tanyoe hana ileumèe tapike sama. Adak beusama hai tem. Jadi kheun lé ureuëng, "Pane peugöt nyoe, Bang?" Ha, geumeurunoe gobnyan, hana geujak sikula, kheun. "Ilôn kujak sikula, Bang." Jambat. 3 thon tamat teknik, 3 buleuen lôn les untuk ngamit iteubiet surat idin praktek nyoe. Ya, bah. Di ureuëng bagi ubat lheueh ijak sikula, harôh ikot jenjang lom. Lheueh ikot jenjang lom, barô jeuet buka depot, barô jeuet praktek, kon bang ka jeuet keu menteri, jeuet keu suntik ureuëng laju. Na aturan cit nyang berlapis-lapis. Nyan barô status skill bacut mantong bidang kejuruan dalam urusan dunia, menyangkut kesehatan. Di nan peukheun, butuh ketelitian, hanjeuet barangkaban. Agama tu, ya. Jadi, meunyoe agama jauh leubeh dahsyat lom, apa kena nyan survei jih untuk jeuet ngon han. Ya, maka tanyoe terkadang adak tapeugah haba agama, meuseu ureuëng geumuphom, han geujeuet that cit. Ya, kamoe duek-duek na deungoe, dak ureuëng nyoe seubut-seubut deh. Na di Engkumoh, di teupang meh kheun lé Khali, idroeneuh kon. Ya, balik Khali. Na seumeubeuet keu akhlak mantong keu ureuëng ubé nyaman, huköm bék neupeugah, bék neujaweueb. Bah gata nyang bak lôn. Nyang kon sombong geupeugah. Memang gobnyan membidangi geuseumeubeuet dan memang bidang geuh. Bah geujok lé Abu mantong huköm nyang sulet-sulet. Jadi ketika tanumpang di untuk jaweueb, timbul masalah. Karena tanyoe hana luwah dalam memahami. Ya, nyoe keu lagée nyoe cit jih. Jadi mandum nyan na standar droe maséng-maséng, han dipahami lé ureuëng jahé nyang na teukhém. Ya, bah. Meuteupeu peugah, lam perjalanan hari-hari, ureuëng meulaih Jak meurunoe, ngon meurunoe-meurunoe, ngon eu-eu kalon, ngon na ikula nyan beda-beda hasil. Idui eu teuh. Trép ka geumeulah abang nyan teuh. Nyang pana ureueng meulah nyang muphom teuh. Ya kan? Ka 2 thon geubuka, pat awai geumeulah teuh nyan. Bulan. Bèk beungèh lôn peugah. Hana beutôi nyang geumeulah. Ya, baru teupeu tanyong. Pat jeuet na, Bang? Na, aku seutôt-seutôt baju keureuja, aku peurati. Berarti peurati ka geutanyoe, tapi seulah hana geuteumeung, karena hana ibi. Han patéh, ci tanyong bak ureueng meuraja, ci tanyong bak ureueng meudukon, ci tanyong bak, dan segala macam mandum, karena seulah na gunci kheun. Ha. Adak beuet seumeubeuet, meunan cit jih. Nyan jeuet keu teumirèe, kon jeuet keu. Ya, dih kana geu-eu gob, meusaneuk gob ni, nyang geuuji keu nyan. Item na lhèe goe, bukon meutajeueb, cocok. Galom na kasoh, tem kasoh baru cok silom. Ya, jadi mandum mata nyan lagèe nyan, han jeuet meu-eu. Ya, ka. Jadi kemuliaan dalam agama, ya, ban, tempat-tempat mulia nyan geuyue hormati. Ya, mana? Bèk sampai tanyoe termakan bahasa-bahasa yang hana sesuai, kan? Tang-tang tanyoe ka nyoe lagèe nyan agama. Nah, nyang geuhoreumat keu Nabi ka hana geupeutuhan Nabi, cit hana geuyue. Tapi bèk peuleceh, walau bak peugah nyan. Ha, geuyue peutuhan hana, tapi peuhina han jeuet. Ya, seumeujid, ulama, ureueng além, ureueng saleh, mak, yah, gurèe, watèe tapeuseutôt, meusaboh han jeuet tapeuhina. Tetangga, jiran, ureueng mukmin, ureueng gasien, han jeuet peuhina, han jeuet peureundah, han jeuet peuleceh. Man soe jeuet peuleceh, meusaboh han jeuet. Ya, mana? Cuman troh goh leceh lam jiwa teuh. Ya kan? Troh leceh lam jiwa teuh. Ya, keutanda geutanyoe hana sempurna dalam pemahaman, dalam berilmu. Ya, jadi hana item gèt akhlak teuh. Nyan ka. Jadi, watèe taboh hajat tanyoe, hindari menghadap tempat-tempat mulia walau kuburan ureueng mulia. Ya. Apalagi meunyoe keusan taseungaja taneuk toh iék, cit taneuk toh ateueh kubu nyan, taneuk peuhina, binasa iman. Seungaja toh iék lam seumiet, neuk peugah pat keuramat seumiet. Meunyoe keuramat seumiet, ci peukeumong lôn, nyan teulheueh iman. Nyan ho masalah jih. Keu hana neuéh lam seumeujid, hana neujak seumeujid, hana masalah, hana dosa iman. Tapi meunyoe lakèe toh ék hinan, nyan ka masalah nyan. Hana jak u Arab keudeh, jak u haji, hana jak u Ka'bah, hana seumayang hideh, hana niat, hana masalah. Sabab gohlom troh keuwajiban. Tapi meunyoe neulakèe toh ék keudeh, nyan masalah inoe ju. Teulheueh iman teuh. Ha, nyang keujeuet teukadang geutanyoe bak syur. Nah, terlalu peukheun, gairah sesuatu menghilangkan pemahaman, apalagi hana tapahami. Ya. Maka ditanya Nabi radhiyallahu an daripada kata mereka itu, dan jangan meninggal, jangan menanggung zikrullah tatkala hendak masuk. Oh, dan ditanya Ibnu Qasim radhiyallahu an, ya, tentang menanggung zikrullah tatkala hendak masuk dalam tandas. Nah, kata Jaujari pada Syarah Minhaj, ini tempatnya pada zikir yang harus menanggung akan dia, serta hadas seperti azimah dan umpamanya. Maka jikalau tiada, maka haram. Nyan nyang geumaksud hanjeuet tamong lam WC menyangkut dengan zikrullah, yaitu azimat-azimat nyang na meubalot, meukandong, meutuléh asma-asma Allah. Bismillah. Nama-nama Jibril, malaikat, nama-nama aulia, nama-nama anbiya, nama-nama rasul. Nyan geularang peutamong lam WC. Adapun meunyoe zikir, zikir khafi hanya dalam jiwa, katanya hana masalah. Tapi bèk bak babah, bèk alhamdulillah, alhamdulillah, astagfirullah, pat lam WC deungon tu. Watèe bak laén hana hantom deungon alhamdulillah, meumuncéh di lam WC. Dan geukheun nyang geupeu ngai deungoe lé ureueng ngai pertanyakan, "Idon bang keujeuet man makheun watèe meuratéb lam WC?" Nyang ka awak droe hana toh meuratéb, mantong watèe meuratéb beu meulasah keu lam. Nyang keu mantong jeuet meuratéb, ka jeuet abeuet lé-lé kheun. Ya, jeuet beuting, ka cukup ka lewat paih geubeuet nyan, beu ka jeuet meuratéb lam WC. Beuet na inoe peukateuen nyan. Nyang berbeda ngon geutanyoe kan, berbeda ngon ureueng. Ha, mana? Nyan ureueng peugöt-peugöt azimah, watèe peugöt phon pun harôh na aturan. Meunyoe salah bak peugöt phon aturan, nyan pih atui seumayang sabe, paléng meunyoe na meutuléh bismillah nyan sempurna, bahkan saboh banja nyan. Bismillahirrahmanirrahim nyan ayatul Quran. Huköm tanggong ayat Quran, mak Quran wajéb na ie seumayang. Sama lagèe meutuléh bismillah bak peutuléh, sama lagèe meutuléh bismillah bak babah pintoe. Meunyoe kon watèe tuléh geuniet tabaruk untuk keberkahan, nyan sabe-sabe pih atui seumayang. Sai tamat nyan. Ha, jadi tanyoe bèk nyoe jimat keubai, meugah keubai barangkaban jeuet Quran gantung takue. Karena Quran seureumbek keu nyoe Quran binoe. Ai peubloe sekian ploh juta, sekian juta, ya bloe meukuprui peugah nyoe keubai. Ya, peugah nyang mat Quran nyoe hai halut tatak, halut tatop. Meunyoe galom troh jatah maté, meunyoe ka troh jatah maté, pane na pih atak ngon top cit habéh ju keudroe na. Kan hana nyang keubai bak maté. Nyang na keubai bak parang sagai. Keubai bak beudé. Ya. Ci beukeubai bak maté, bèk maté na. Hana. Ya, bah, jadi tanyoe teubayang teuh peumahaman tang-tang Quran nyan peukeubai teuh. Nyan pih ka laén kasus tanyoe. Meunyoe neuyakini Quran nyan peukeubai teuh han lheueh parang, sehingga santeut hayeue Quran nyan dalam bi keubai tanyoe ngon keukuatan Allah nyang qadir, nyan ka masalah. Ya, bah, bet. Baca doa, kena doa-doa. Doa keubai. Doa keubai, doa pengasih. Dan ni beureukat nyan, tanyoe peulih nyan hana. Nyang neukheun ka beutôi, taniet beureukat dan neupeugah nyan beutôi. Peumahaman beuna. Mana peumahaman beuna, ladôm geupeugah geuteupeue, tapi peumahaman hana. Watèe geukheun keu beureukat, tapi geukheun, meunyoe hana patéh ka tek-tek lôn, ka ci uji lôn ka lheueh kutré. Memang ipatéh nyan, memang keubai hana peue kaji, jubek ka mayang nyoe keu lôn. Watèe ujong teucék buta, geukheun beureukat di hana muphom. Meunyoe nyan keu beureukat, arti jih nyang peukeubai Tuhan kon ata nyan. Meunyoe nyan beureukat nyang peupuléh Allah kon ie nyan. Nyan keuh jeuet ureueng nyang peugah han jeuet jieb ie rajah syirik. Salah muphom. Peue nyang ka rajah-rajah ie teungku jok keu ureueng, itu kan syirik itu kan. Minum-minum ie rajah mana ada masa Nabi kan. Entah ke boleh menumpok Nabi kan. Ya, rajah-rajah itu enggak boleh, dosa syirik. Pat beda ie teurajah ngon jak jieb bodrek? Pat beda? Ya, nyan maséng-maséng jaweueb hai nyang droeneuh watèe neujieb ie caluk jaroe abu ngon ie rajah abu kiban maksud? Bismillah ya Allah, deungon beureukat peunawa nyang neurajah lé gurèe lôn, ureueng leubeh neubi Allah beupuléh. Oh, berarti kon ie nyan beupuléh. Allah, cuman tafaul droeneuh meulayeue ureueng-ureueng nyang anggap leubeh nyang toe ngon Allah. Ya, ban. Ha muphom, tatanyong, dan tajak ubat ngon ubat jin tamong keudroe neuh. Meuneutamong hai bi. Imat tapai bajèe, teubiet pike droen peunjahat. Teutamong paih keu aturan lé dong lé tok-tok, tanyong ada bapak, kutai pole, yak lapor lé. Oh, bit neutamong ijok mantri, nombor 30 droeneuh. Hanjeuet aju sok-sokan tamong keudeh aju lôn aneuk keumoe apa meuhan itu, hai bi tamong. Ya, bah. Teuma keupeue meurumpok keudeh? Nyan ban sensor wasilah kheun. Neuk tamong keudeh harus melalui ajudan ilèe. Harus na aturan. Nyoe taanggap ureueng saleh, para anbiya nyoe ureueng teutok Allah nyoe ajudan. Ureueng nyang bisa memperekat, memperdekat hubungan. Karena di bupati nyang geuturi nyan ajudan geuh. Meunyoe kali HCC jih, di nyoe cocok ka beutôi ureueng, bèk trok dia ka peumunoh enteuk. Di Allah nyang geunaséh geuh nyan, abu nyan, ulama nyan. Geutanyoe peunyakét deh geu. Tapi karena tabak keberkahan bak ureueng nyan, karena peumuliaan nyan, maka geutanyoe göt. Abu Lahab, ya kan? Watèe lahé Rasulullah, teunang geuh watèe geubri thèe Suwaibah, karena geuyue keumiet Suwaibah. Ceu pajan lahé aneuk keumuleueng geubri thèe lôn siat. Woe Suwaibah peugah lam meunasah, "Abu, Abu," kheun po. "Aneuk keumuen ka lahé. Aneuk Aminah, Muhammad ka lahé." Oh, mang geumbira lahé, meunyoe memang bit jih lahé, gata merdeka uroe nyoe, beubaih. Ateueh keubahgiaan pemberitaan bahwa ka trok khabar bak lôn, tajak bai gata aneuk keumuen lôn lahé. Lahé aneuk keumuen geuh, teunang geuh. Ya, nyan Abu Lahab ngon abu jinoe hana pat tuka. Ya, Abu jinoe teuh beutôi Abu, nyan nan ngon Abu Lahab sagai. Tapi habéh beungéh keu Nabi watèe rayeuk. Watèe ka rayeuk Nabi, watèe ka biasa han geupatéh lé geuingkar. Ya, ban. Watèe lheueh maté, lheueh habéh umu geuh, geulumpo lé Ibnu Abbas, keuneuk hadih Ibnu Abbas. Geutanyong kiban kan, "Ma laqitu bikumur rahah?" Ya, masya Allah, hai apa teuh, hai rakan mandum syedara waréh keuh nyan. Lheueh maté lôn woe bak Tuhan, lôn keubah gata i donya, meuseudetik hana nyaman lôn lam uruek kheun. Sabe-sabe lôn geuseupôh ngon apui lé Allah. Illa ayukhaffa anni kulla yaum isnain. Melainkan hanya tiep uroe Senin lôn geubi keuringanan. Azeub nyan geuangkat dari lôn, geupeuringan lôn lé Allah. Cit trok uroe Senin. Peue masalah uroe Senin? Nyang keu uroe lahé Muhammad nyang lôn peumulia karena geumbira deungon peumeurdeka Suwaibah. Peue ta geucok hikmah inan? Karena keumuliaan keu Rasulullah, ateueh nyang bahagia geuhnyan wab mulia Rasulullah, mulia nyoe geuhnyan phui, kafé phui siuroe lam uruek, tiep uroe Senin. Musyrik geubi ringan lé Allah karena keumuliaan Nabi. Nyoe sagai masalah tanyoe. Meunyoe geutanyoe syah nampak ngui. Meunyoe istilah tajak bak bupati cukup brat beungéh keuh, tajak teungoh ureueng paleng toe. Meuseutét-seutét intai geuduek kheun, nyan sop tamong. Nyang peunyakét nyan sop tamong keunoe. Ngon bapak pulan, peugah bak gobnyan. Ni piléh-piléh ureueng teuh geuba keunoe. Ka bèk baneng-baneng beugeuhue keunoe, pih, meuta eu pih geubeungéh. Tapi lewat, kan? Pakon lewat? Karena rayeuk keumuliaan pak nyan, rayeuk keunggulan dan derajat kelebihan abu nyan, nyan ureueng nyang masalah nyan, nyan hai bli. Dan hai yub teubiet. Tapi meunyoe hana rayeuk mulia, nyan ya sampai yub geusé u likot keudeh, bèk-bèk deuh keunoe. Berarti hana rayeuk mulia nyoe. Tapi meunyoe rayeuk mulia nyoe, nyan han geuusé. Pakon? Menghargai gadôh wibawa. Berarti Allah nyan di geuhargai, geupeumulia Rasulullah, sehingga Abu Lahab phui geuh seumu jeuet geuh tiep uroe Senin. Nyan karena gaséh keu uroe lahé Nabi. Mam seutrok apa ka pluek lé nyoe geupeugah hanjeuet meuseunang-seunang uroe lahé Nabi, peue ta taboh label nyan. Ka hana meuduek Abu Lahab pih. Mantong hai Abu Lahab kah? Hana paih ka nyan. Uroe lahé Nabi, seunang kah? Itu ada tahu ureueng le hai droe. Ya, nyan tahu. Apalagi meunyoe bak tingkat nyang teuh dali peukheun, peumulia peugah peurayaan uroe lahé Nabi. Enggak payah tatanyong. Iron watèe galak geupeurumoh teuh meukawen, na tanyong teuh dali. Tinggai jeuet nyan inong nyang geupeurumoh, hana payah tanyong kan? Ha? Nyan masalah kan karena cinta droen keu inong nyan sehingga jadeh meukawen. Meusti proses dali pih hana jadeh meukawen. Ya, bah. Cuma masalah gaséh tanyoe nyang bangkit gairah até untuk rasa nyaman keu Rasulullah, rasa bahagia tertumpah lewat perayaan dan segala macam, nyang keupeue tanyoe gak? Iron galak neupeurumoh nyan, neuhargai peurumoh peue ta na bloe, peue moto, peue eungkôt, peue kapai, na payah tanyong pat dali. Na suah konfirmasi ngon ureueng? Hana. Memang neubi sanggob peue salah. Oh, berlebihan. Taboh kapai tabloe keu peurumoh ka gohlom berlebihan nyan. Donya nyoe, tajok keu sidroe inong ka gohlom berlebihan cit. Beumantong jeuet tajok. Cuman keu Rasulullah nyang seumur iman pat teuh berlebihan. Ya, hana. Si hana nyang leubeh lam pemberian tanyoe, sikap tanyoe. Ya, jadi normatif mantong nilai dan gaya tanyoe, karena nyoe kon na dalam menyahuti kegundahan dan kerinduan Rasulullah watèe geuduek-duek ngon sahabat geukheun, "Lôn rindu kepada ikhwani, kepada saudara-saudara lôn." Ha, saboh alasna ikhwanan. Man kamoe nyoe kon saudara droen ya Rasulullah. Geutanyong lé Abu Bakar, geutanyong lé Umar, ureueng hayeue-hayeue sampai Rasulullah. Kon, neujaweueb Rasulullah. Ikhwani lôn, gata sahabi, gata kon sahabat lôn. Tapi nyang lôn maksud deungon ikhwani, nyang saudara lôn, singoh umat lôn nyang datang lheueh gata bak ujong zameun, nyang hana ikalon lôn, nyang hana itu'oh lôn, nyang hana udeb seumasa deungon lôn, tapi mereka meyakini, mengimani dan mengikuti, nyan ya ikhwani. Berarti hayeue that-that geubi label lé Rasulullah keu geutanyoe ureueng nyang geurindui. Teuma meunyoe diknan rindu Rasulullah keu geutanyoe, geutanyoe diknoe tapeugah peurayaan, man kan bèk ilèe takheun keu hayeue that, kan ka nyambong. Mat teuh nyang harôh beureumasalah teuh sehingga taproses seutôt pat dali. Ya, ban. Diah teuh jameun, watèe lahé geutanyoe han teupat peuduek seunang. Geusie kaméng, geusie keubeue, geusie leumo, rasa bahagia teuh lahé aneuk geuh. Aneuk bak ikeunang mak ngon ayah trép sigoe, dai tanyong ék jeuet. Ék paih, ék cocok. Meunan. Hanya untuk mengenang rasa bahagia, peue keu meudoa keu mak keu ayah nyang ka hana lé, ingin bertemu dan segala macam. Meuseudib nan keutumpahan, kan, luapan kegembiraan tanyoe. Meuseujak peugah nyan salah, kan hana dali. Sang-sang hana payah nyang dali lé. Cit hana cocok ngon peurasaan meuseudib deh jasa dinoe jawaban sehingga harôh tamita keulayakan geutanyoe. Teuma mah hana nyang layak. Geutanyoe han ék tabalah jasa ureuëng syik. Hana nyang layak aju buet teuh untuk takeunang geuh nyan. Nyang beuimbang. Geutanyoe taneuk peubuet buet beulayak beuseimbang keu Rasulullah lagée Rasulullah. Hana nyang layak aju, hana nyang imbang. Cit ka pasti memang hana sanggob. Karena rayeuk that kasih sayang Rasulullah. Nyan lagée nyan bandingan jih. Cuman, meuseu tapeugah-peugah dalam peumahaman kan ka luwah taba kan? Ya, jadi meunyoe ureuëng jahé, cit han meuteumé ngon peumahaman nyan. Han trok aju. Ya, han teutuang. Nyan ka. Jadi tagisa balek, bék sagai-sagai trok leceh lam jiwa keu ureuëng saleh, keu ureuëng taat, keu ureuëng alim. Walau alim nyoe zamani, artinya seukuran masa. Inoe diknoe ureuëng diknoe gobnyan lagée nyoe jameun sang tingkat gobnyan nyan ka malem dan nyan ka saleh ureuëng. Hana geujak péh batée, hana geujak meu'en judi, hana geujak hujat gob, hana geujak rampok hareuta gob. Ibadat geuna ala kadar dalam kehidupan geuh geuikuti meusoe agama dan jeuet geuh dan mampu dan bisa. Nyan ka tanggap ureuëng gét leubeh. Nan tingkat nyan bék tapeuleceh. Soal hana cocok, hana seunang pribadi nyan masalah geutanyoe mantong. Ya, bang. Meulasah, seumeujid sebagai simbol agama geutanyoe. Ka hana tajak droe bék takheun nyan pukuk meulasah. Ka neucok meulasah neupuwoe rumoh neuh. Buet na nyang meunan tadeungoe ureuëng kheun. Peugah peumain di pengumuman, neujak meulasah nyoe na rapat. Ikut dia dengan rapat ju keudroe neuh. Ya, nyoe bahagian daripada cara meleceh dan pelecehan. Ternyata watée takaji nyang kheun-kheun rapat ju keudroe, singoh bameuh jih pih jak meulasah. Pakon na kasus. Pak geuchik meulasah. Ya kan geupeujeuet lé Tuhan. Nyang bak keu rapat keu jak keudroe meulasah nyan awai droe keu trok meulasah ureuëng nyan. Hana payah hu ya ko. Ha, nyan buet beutareunong. Lagée nyan pun pép-pép that meulasah. Kon pép-pép singoh, geutanyoe pih pép-pép meulasah. Payah seutôt hideh peureulée. Kada bukan. Neubantu keu siat, neupreh lé lheueh rapat. Itanyoe hai preh lé. Nyan kan pép-pép teuh, barokon takheun pun pép-pép meulasah. Nyan keuh geupeujeuet lé Allah watée teuh. Ya, jadi peue nyang ka tapeugah nyang hana taseunangi, seumeuntara nyan na keubaikan lam agama, nyan beutingat that-that, bék roh meupeuleceh, bék roh meupeuhina. Ka hana roh teuh, ka teuh. Ha ék bantu, ka keuh hana. Tapi bék sampai bantu reuloh. Ka ha ék bantu peugét, bék bantu reuloh. Ya, nyan jawaban jih lé. Ka kan? Ya. Óh lheueh nyan, tapeuluah peumahaman ju tapeugah, ya kan? Lam gampông, kadang singoh na anggaran desa segala macam, leumah ide. Leumah ide, nyoe peue tapeugét péng nyang bagi jih. Hom ci pike baroe, teubiet ide. Oh, ka meunan nyoe tatuléh Asmaul Husna, tajak gleng rata jurông, talo jalan, rata simpang. Mangkang gét ide. Keu tapeugah uroe jih. Cit gét. Tapi ci telusuri lé beujeuet ide nyan. Bék reuloh singoh. Beutateupeue nyan Asmaul Husna nyan, tan teut kualitas ngon Al-Quran. Tu dihargai dan dijaga. Hanjeuet peunaji, hanjeuet peuhina, hanjeuet peuleceh, hanjeuet tiek lam brok, hanjeuet gidang-gidang, hanjeuet boh-boh. Ha, ban. Ci bayang ilée, meuseu Asmaul Husna nyan Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, tajak gleng talo jalan. Nyoe teumpat, ya, nyang pun tapeulajari ilée. Kon hina ni duek Asmaul Husna. Adak ka keu lam até lam rumoh. Tapi meunyoe talo jalan nyan kon teumpat duek jih. Kon teumpat leutak kalimat Asmaul Husna. Ha, singoh leumah ide tuléh ayat Quran rata binéh jalan, tipék-tipék, lah, cuba meunan. Ha, teuntang pike hina ngai plueng jin. Ngai baca Al-Quran lé ureuëng. Ha, meunan. Nyang keudua, harôh tabaca cit, nyan euntée reubah kalimah nyan dan tiang nyan. Nyan nyoe keumuliaan nyang ka tumbang meuseu hana tapeubeudôh binasa teuh. Nyan sama lagée tiek Al-Quran lam leubeueng. Sama cit tacok Al-Malik Al-Quddus tajak cucok lam leubeueng. Sengaja binasa iman. Jadi, ureuëng peugét, ureuëng program, ureuëng bi ide, pimpinan nyan harôh mampu memprediksi ata nyan. Berarti nyang keu nyan deukeuen saboh bahkan pekerjaan yang tidak diwacana lebih jauh tentang resiko dalam kejadian. Nyan ada tamong lé sekalian penyidikan teungoh lagèe nyan sidik. Bapak tidak tahu kan? Bapak tidak bisa memberi, bisa, berarti Bapak terlibat. Ka habéh kasus, ka habéh selesai. Bapak terlibat kan? Bahkan Bapak sudah tahu dan Bapak sudah memprediksi, cuma Bapak tidak mau tahu kan? Berarti dia ikut terlibat kan? Itu nyang neuteupeue, lôn teupeue. Neujangkau, teujangkau. Ah, berarti roh droeneuh. Dalam kasus narkoba nyan kheun. Bapak tidak perlu transaksi, Bapak tidak perlu jual beli, dan Bapak tidak perlu mendukung. Bapak lihat orang transaksi ni, lihat, nah, Bapak terlibat. Lôn tanyong, kiban kasus narkoba. Neu-eu gob peubloe hana lapor droeneuh kasus teungku kheun. Ha, ka laén masalah na kan? Ha, hana roh, hana roh. Tapi neuteupeue dan ipeugah tu. Bapak itu lihat waktu kami transaksi di depan beliau. Icé na, hana ngopeng buat urusan kok. Ha, berarti kan sama ikut, damong juga dia ikut. Ha, nyan keu lagèe nyan bukan kalimah-kalimah Allah nyan. Rubah teungoh patah paté lam lueng tu, sabab beubeudôh. Na gak beudôh pak keuchik gak mita, na geubeudôh pakon, apa lam lorong, na geujak tu apa hana. Soe-soe nyang kalon mandum rusak iman meuhana beubeudôh. Nyan aglam simpang lôn inan apa. Ijak sai baki prek, prek, biar mandum reuloh tu. Karena tuh ié ateueh tiang kalimah tu sana dosa. Nah, jadi kan harus trok kan cit kaji. Ya, biar bintang tang tapi kan kagot, oh, memang cukup Islami ka gampông nyan. Trok terlalu jelas semua bak ureueng tang lihat semua sana bak jalan tinggai bak lueng dalam parit langgot gitu. Ya, bak. Meunan cit jinoe tapeulebar lom pemahaman. Ya, aksi bila tauhid, aksi bila Islam. Tapi ureueng hana paham tauhid, hana paham Islam. Sehingga label bela Islam, bela tauhid, yaitu lukis kalimah la ilallah bak kupiah, cok tipèk, di awak meukat pisang beukeun molen pi that nyan, ureueng becak pi nyan, ureueng pok semen pi nyan, ureueng jak bak jalan pi nyan, ureueng ék u glé pi nyan, ureueng mahasiswa pi kat bak ulèe pi nyan, teungku pi nyan, bak moto pi nyan. Manyang teuh nyang ubé buet nyang nyoe. Eunteuk rhot lam leubong saboh hana soe pinah. Eunteuk tatanyong peue tanyong ho meunan geupike, sama lagèe gamba si gumara puh cit, sama lagèe gamba aneuk dot cit geupike. Sementara kualitas nyan bermasalah, bak meutuléh la ilaha illallah nyan kan, lam ayat Al-Quran, "Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah." Ya, Al-Quran. Meunyoe nyan Al-Quran, nyan tipèk bak ulèe kupiah nyan pih atui seumayang. Uroe nyoe tajak eu agama bak ureueng dagang. Iji cetak nyan karena deungoh masyhurat nyan, deungoh dianggap nyan adalah sumber ekonomi. Awaknyan nyan cetak nyan kon aksi bela Islam, bela agama, bela tu, iji bela ekonomi. Cuma kalimah nyan ituléh, tinggai tu meunyo bloe tu meuhana geubloe nyan geupike hana paih iman geuh. Ha, bajèe kawöh, kawöh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rot likot barong la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ci jak tanyong peue huköm, peue kuto la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ngon reuôh. Reuôh nyoe kotoran, tapi kon najih. Ié babah kotoran, ci rudeh bak Al-Quran, teusuk iman teungku, hana putre. Jameun geularang keunan. Lien lidah, culok punyok, set. Lop Quran. Nyan meumasalah geupeugah. Nyoe kan lambang kotoran. Ié babah keupeue nyan tipèk bak keureutah Al-Quran. Maka geupeugah han geubi lop Al-Quran ié babah. Karena nyoe adalah lambang kehinaan. Hina ié babah mantong han jeuet peutipèk ngon Al-Quran. Pulang sengaja tapeuhina. Ya. Iba bak dosa mieng ngon tepak iron nyoe, watèe gidang, puna urusan, lemok, kamé, kamé, ira, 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 hop je mandum. Bermasalah. Sengaja peunajih kalimah mulia, binasa iman. Kok panyang je kan? Ya, gaji meuteue hana tapahami tentang engka nyoe tagok peugah nyan, engka nyoe ureueng peugah nyan, tapeugah beungèh. Wajar beungèh jih hana jiteupeue meunroe pih jih. Lheueh kupiah la ilaha illallah nyan, na teuingat geuneuk tamong WC? Hana. Nam teumeungat jaga that beutôi horeumat hana. Bak geucok suet peuduek aju. Kiban peue haba lé nyoe. Ma jeuet cok Quran, dah empat lé nyoe. Keupat beda nyan. Saboh huruf Al-Quran ngon saboh kalimah, ngon saboh Al-Quran, santeut. Binasa iman. Saboh kalimah huruf Al-Quran, saboh Al-Quran, saboh ayat, sengaja neucampakkan secara penghinaan, reuloh iman. Hati-hati cit tanyoe kan. Ya, nyang meukat-meukat stiker. Ya, stiker bak Honda, ayat kursi, la ilaha illallah, salawat keu Nabi. Beugak-gak cit. Biasa kami tapeng aju, mubloe nyoe tagoe lagu stiker nyoe ban poh-poh. Pai depek bak daging Honda, gigi duek. Ya, mana? Bikin nyoe gèt that bismillahirrahmanirrahim bak tangki Honda bak kilometer. Bak jih moto bismillahirrahmanirrahim bak tôb uroe nyan. Berarti mat bismillahirrahmanirrahim Al-Quran. Nyan saboh ayat. Huköm nyang ka meutipék nyan, bila kon ka sat tabaruk watèe phôn cara watèe taleutak nyan, nyan meunyoe ka mat nyan, nyan mat Al-Quran, meunyoe hana seumayang masalah. Ha, jadi kon asal ka gèt, meuhi gèt keutika hana muphom gèt, teutap hana gèt. Apalagi hana maksud gèt. Hi sagai gèt. Ha, keujeuet lawét nyoe, ureueng hi gèt. Nyang ubé buet, geutanyoe hana teutu'oh gèt. Cit teuma nyang ureueng gampông, kiban si pulan. Gèt cit. Meuté tayue, gèt kiban ya hawa. Hai, hana meurusan ngon gèt. Nyan mana gèt keu nyan, hana meurusan. Tapi ngon gèt pih, seumayang pih hana. Ibeuet hana cit. Ya, ban. Masalah pakon na ka gèt udeh meunoe pih, hana roh jih. Pih makong, na cit. Dumpeue na bak jih. Meuhana meungon gèt. Gèt cit mantong. Jadi hana meu'oh gèt. Lagèe hana meutoh saleh ngon salah. Itu nyang saya ka teukuyu-kuyu ka saleh, bai salah, ha. Hai kiban teukuyu-kuyu, iba inong gob pada bina jih, hana meudaleh jih, buet droe jih. Icok gai baju, lagèe droe keuchik jih. Pane saleh, salah. Ha, mana? Oleh nyan toh meuhi saleh lom, ya buet salah. Ya, gob geubantu. Ureueng hak geubantu, hana geubantu toh. Apa ado tangga ureueng sampai hana geubantu ke, pakon? Beungèh ke? Meugah sagai nyang dermawan geumaséh. Bak gob keudeh. Ka meuhi saleh kon salah. Meunyoe keu nyang saleh keujeuet gob nyang jiôh mampu pakai ureueng sampai han jeuet keu. Karena nafsu berarti. Nah, keu kon saleh. Meunyoe ureueng saleh, hana pike nyan ureueng seunang deungon hana seunang. Karena itu kan paleng tapeubuet keu ureueng seunang, paleng tapeubuet deungon karena Allah walaupun tidak disenangi. Nyan nyang baru ureueng saleh. Tapi meunyoe mantong geupiléh nyang cocok ngon nyan, nyang bantu ngon nyan, nyang tong ngon nyan, nyang ngon nyan, nah, galak mati. Meunyoe hana keubaikan sapeue ngon nyan, nyan hana. Ya, bah. Nyan sama lagèe tanyoe jak beuet. Ka na jak beuet nyoe, ka na jak. Nyoe peue maksud? Peue niet, peue latih. Hideh ka setel phôi lé. Meuseubeureukon salah ureueng perbaiki. Alah, bèk hana meu'oh, alah, bèk hana mangat. Nyan mandum rugoe. Alah, bèk mandum hana meu'oh sagai. Alah, nyan. Jih hana hasil. Robah aju, robah aju. Kan cit ka tajak. Cerita meunoe tapeugah. Pageuchik meukhauri, meukeumô meukhauri, peulaloe meukhauri, tuah peuet meukhauri, apa tu meukhauri. Udah sampai roh. Bèk lé cerita batang, alah bèk hana meu'oh, alah bèk hana mangat, alah bèk hana nyoe, hana jih, hana nyoe, hana jih, hana jih, hana nyoe. Hana ada cit ka abéh watèe, abéh energi dan abéh péng-péng lom. Cit ka abéh kiban bèk hana meu'oh. Beumeu'oh aju. Peue arti jih? Uroe nyoe watèe geuh nyan. Singoh watèe geuh. Uroe nyoe hak tanyoe tabantu geuh nyan. Abéh jak aju. Nyan standar sosial tanyoe dalam masyarakat ngon keluarga. Ya, adapun meungon agama, gantoe maksud tanyoe. Kon untuk jak dukung nyoe, jak bela sijih, kon untuk jak peuhebat nyoe, pasti kan meunan. Ya, paling tidak ilèe tajaga peue ta, beuudép suasana agama lam daerah teuh. Nyan maksud teuh. Nyang keudua, peulom, nyang inti lom peue ta, keumampuan tanyoe supaya mampu tahilangkan kebodohan deungon tameungerti agama. Jadi ngat gadôh jahé kebodohan agama. Ya, man jahé kamoe teungku dum. Kamoe nan na peureulèe latih. Hana jahé kamoe. Meunoe aju bèk hana muphom itu peue ta jahé ngon hana jih. Kon takheun jahé bangai, nang bangai hana jeuet sapeue. Cit carông, cuman jahé beda bèk jahé ngon carông. Ya, bah. Jahé hana muphom ata nyang hak teupeue. Nyan jahé, walau carông geupeugah. Ya, peumahaman jih. Gobnyan insinyur, tapi jahé. Gobnyan doktor, tapi jahé. Gobnyan kaya, tapi jahé. Hai meuka doktor kiban hana carông, insinyur kiban hana carông, pejabat kiban hana carông, tapi jahé. Kiban jahé. Meunyoe elektronik, alat paleng halôh nyan padit keukuatan, padit ukuran nyan geuteupeue kheun nyan. Tapi tacék bak tueng seumayang barang ié barang éh, namanya keu nyan jahé. Hana muphom sah bateue seumayang nyan, nyang hak gobnyan geuteupeue sah bateue seumayang. Hana geuteupeue jahé, tutue geutu'éh kualitas. Dan geutudit abéh anggaran. Hana payah jak geutanyoe padit luwah, padit lebar, geumat geusektor, dinoe dan seudia anggaran. Paling na pergeseran sekian, kheun. Meunyoe na persiapan dinoe dan ka jeuet neumat kontrak nyan, kheun. Ka abéh. Entai jalan ini gob, hana jeuet selisih. Nyan ban hai ié geuh. Tapi ditanyong, kiban masalah sah seumayang, bateue seumayang. Alah, pokoknya lah, ta-eu-eu gob aju ka beureh, penting na tabaca-baca sampai meunan sagai muphom. Entai tacék, memang Jeuet neu singoh jak aju dan peugah tasot tapi. Jak aju bak ureuëng bloe eungkôt, peubloe eungkôt dong. Neu kiban cara gaya ureuëng bloe eungkôt. Cok uncieue na cukéh, cukéh, cukéh keudroe. Silit, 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 cok peusoe mantong lah. Enteuk jak seumeujid soe tueng seumayang. Kiban muphom meusuci, nyang keu nyan jahé kheun. Geujak beuet na, seumeujid na geujak beuet, u balée na geujak beuet, u meulasah, habéh teungku geujak beuet, tapi bak meusuci nyan hana teuingat, hana muphom. Bahwa nyang lagée nyan sikap hana teliti ateueh peungeutahuan, maka hana teliti ateueh keubeursihan watée geuseumayang u masalah. Ya. Hana teliti keu najih. Ya, jahé. Karena jahé artinya geutanyoe hana tateupeue nyang hak teupeue, nyan jahé. Tapi meunyoe hana teupeue, hana hak teupeue, hana kheun jahé, dan hana kheun bangai. Ya, ilôn hanjeuet lôn bagian tutoe, nyan hana jahé, kon bidang lôn. Tapi meunyoe bidang nyoe hanjeuet lôn, nyan jahé. Ira meunan cit, meunyoe bidang nyang wajéb neuteupeue hana neuteupeue, nyan jahé, beuhayeuet that jeuet. Ya. Jadi ketika hana pemahaman nyan, ureuëng nyoe kan gampang-gampang pemahaman teuntang ka tameungerti. Ya. Meusuci, sah seumayang, haleue hareuem kan? Ya, meunyoe tapeuhaloe ata nyan ku luwah jak. Nyan bak haleue hareuem lom nyan pih luwah. Upaya peuyo gob bék itamong, upaya peutakot gob bék icok jih, pakon ngon jeuet tacok tanyoe. Nyan meupeunyakét cit. Ha, sehingga tatawa tanyoe daripada hana, daripada meunoe, daripada meudeh, padahai na, cuma ka tatôb deungon yo wab taboh ancaman lé geutanyoe. Meunyoe neubloe barang nyan habéh bak droen. Nyang jeuet bloe nyan lôn. Ya, kalau. Mam teuk bloe mupakat tu kiban. Alah, dak tabloe hai tak meuurusan teungoh nyang na tukeue aneuk-aneuk tu. Bah meunan, bah bloe keu jih keudeh. Ijak dan kiban bang tam jeuet lôn bloe keu lôn. Ka aku ka tapeugah meunan pih jeuet, kutengok nyoe pih hana hai, bukan hai, hana bloe bah beuo, hana hai bi lé aneuk. Padahai hai bi lé aneuk, kana tekanan ancaman. Bloe teuk geutanyoe. Padit dik noe. Nyam taboh hai tueng lé ureuëng dukung nyan neuboh yum. Dik noe jeuet, nyoe lôn bantu droe, bantu geuh lom. Nyoe lôn bantu droe, dik noe jeuet. Tatamah bacut teuk. Nyoe lôn gaséh keudroe neuboh, ka lôn tamah beu teuk. Awai buet cit kon, cit tapeungeut. Ha, nyan dosa teuh cit. Ha. Jadi nyan luwah ata nyan, permainan nyan. Ya. Pulam tayue peubateue barang gob ngon jeuet tabloe tanyoe. Nyan kan, nyan ka ramé that perbuatan nyoe. Teungoh tawarang gob lam transaksi gob, tatamong tanyoe. Padit ikoh yum barang nyan. 80. Padit kai lakée, 75. Padit ibi, sangkara ibi 75. Nyan peugah bak jih, nyan 95 jeuet tabloe. Jeuet tabloe, hai cit, tapi ureuëng bloe hana. Ya, lé geukoh ideh hana sakét buet, 60 hana lewat. Paksa-paksa kheun habéh kusaha bang hai mau rian cekah hana rezeki nyan kan. Tadong bah hakikat, kadang bah hakikat teuma. Hana rezeki ngon ureuëng hana jodoh. Padahai kon cit akal-akalan geutanyoe. Ya, tareuloh gob, tatulak gob, ngat jeuet tatamong geutanyoe. Dosa. Beuka selesai lé dua. Kiban na jadeh bang nyan barang nyang ureuëng nyan. Kau lôn peutheun 180 lakée sajan man jeuet neubi. Hana tu'oh berarti. Teka selesai tu meunyoe hana jadeh neupeubloe neupeugah bak lôn, ngat tamita yum. Geutelepon, "Bang, ka selesai, hana jadeh lôn jok." Bicah lé, "Mang droen kiban?" "Hai lôn, lôn mita 180 tapeue leubeh, tapi meunyoe han troh bék beungéh neucit." Berarti tanyoe hana tapaksakan sehingga tareuloh geuh nyan, mangat jeuet tatamong geutanyoe. Nyan dua bak ureuëng meukawen pih meunan, bak ureuëng transaksi barang pih lagée nyan. Nah, nyan beutingat hinan na huköm dosa. Ya. Ya. Manusia di tanyoe dalam pemahaman Nyoe, ikut dulu, nah. Hukum-hukum yang ka geupeuwajib lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, karena dia dalam menuntutnya hana trok nan yang ka tateupeue geutanyoe, hana trok nan yang pemahaman geutanyoe. Ya. Nah, kira geutanyoe dalam jahé geutanyoe. Ureuëng nyang hana glaih batas fardhu ain jahé. Tabeuet nyan fardhu ain. Ya kan, haleue hareuem fardhu ain. Sah ibadah fardhu ain. Seulamat amal fardhu ain. Tauhid keuimanan fardhu ain. Ka glaih batasan nyan, nyan baru geutanyoe aman. Tapi meunyoe gohlom glaih fardhu ain, nyang keujeuet keunan peutanyaan ureuëng kheun teuh neuk peunikah aneuk kheun, kiban wali na seumayang, na. Mang kiban, na pasék, hai brok kamoe eu hana. Di ureuëng eu pih hana geuturi, pasék pih hana geutuoh, di ureuëng, di si peulaku pih hana muphom pasék jih. Jadi nyang kiban, na seumayang, na Teungku Imum. Na pasék, Ha, nyang kana, hana lôn sôk ilée uék, geupike nyan pasék sôk ilée uék. Geupike pasék hana seumayang. Padahai pasék nyang paleng inti uboe pasék hana beuet glah fardhu ain, kon hana seumayang. Hana seumayang nyan ka furu'. Hana beuet glah fardhu ain nyan beudôk pasék walaupun hék geuseumayang meulasah. Ya, seumayang ju pula bingkui jalo-jalo ju hana pri watée, tapi beuet hana. Pasék nyang paleng hayeue pasék. Nyan raja pasék. Jeuet peunikah aneuk, han jeuet. Ureuëng pasék han jeuet keu wali. Hana pri seumayang keu bèk salah muphom, dia meusan pike pasék dia bah hana seumayang. Tuhan hana geuturi, hana muphom lam akidah tauhid geuh. Sah iman hana mupat. Bateue sah ibadah hana mupat dong. Ha, berarti hana glah dah. Ah, lé nyan ya beuet tu glah fardhu ain nyan. Pilihan terbesar nyan, karena nyan kewajiban fardhu ain dan nyan ulée fardhu ain. Pakri ulée fardhu ain, al-ilmu imamul amal lah peugah. Ileumé nyoe imam. Laén makmum. Seumayang makmum. Ibadah-ibadah laén makmum. Ketika kana ileumé, beres seumayang. Ketika kana ileumé, beres puasa. Ketika kana ileumé, baru beutôi ibadah laén. Zakeuet, haji, puasa, sedekah, infak. Baru iteumé geutanyoe. Ya, maka meunyoe peumahaman lôn, setiap neuk peunikah aneuk, payah meurunoe ulang lé bak kuakét. Meunyoe kuakét hana muphom, payah meurunoe bak teungku nyang tem peugah geutanyoe siat. Karena uroe peunikah aneuk, wali sah tobat hal. Nyang hanjeuet saksi. Saksi hanjeuet ureuëng nyang peunikah, ureuëng nyang tobat. Karena saksi geupreh beuna masa pakon, pendalaman pakon tobat nyan selama 2 thon. Ya, meunyoe geutanyoe wali, jeuet tobat hal, ngat sah peunikah aneuk singoh. Ha, tapi ikuti, beumuphom tobat, puta tobat. Kon peugah-peugah nyoe ka teulah, ka meunyeusal, nyan kon nyan peugah. Meunyeusal pane bak babah. Teulah pih kon bak babah. Ya, dan meunurot muphom lôn, reutak tanyoe hana nyang teulah teuh, dah hana nyang meunyeusal. Hana meuhi. Meunyeusal jih meunoe teungku na. Ha, kupeugah kitab kan. Meunyoe hadis memang an-nadamu taubat, menyesal itu taubat. Tapi nyang menyesal taubat, nyang kiban menyesal, nyang geukheun taubat. Ya. Tuji'u fil qalbi, troh saboh keupeudihan lam até teuh karena kehilangan kecintaan. Na rasa nyan? Pura tamu muphom mana? Ya, bèk teusinggung teuh peugah. Na pernah maté aneuk? Galom, oh, galom hana tu'oh cit. Mana pernah merasa maté aneuk? Na pernah gadôh honda? Na pernah gadôh péng? Na pernah meurasai rampok? Kehilangan suatu yang berharga? Na. Nyan lagèe kehilangan nyan na peudeh neuh. Nyang keu nyan taubat. Meunyeusal nyang lagèe nyan. Adak hana kujak kah hana iramah lagèe nyoe ka 50 juta lagèe nyan tapeugah rumoh kali, tapeugah ureueng gasien, tabantu fakir miskin, baru tinggai keu fakir miskin. Ya, pat geuduek teukeunang-keunang, geuh nyoe-nyoe kon, teulumpo-lumpo, teubawa-bawa, geuh hana nyaman, trauma, traumatis. Ya, han muphom. Taba cit contoh teuh. Sidroe ureueng na aneuk geuh cit nyan saboh, inong agam. Ikheun, "Yah, neubloe Honda ilôn piseun." Bloe lah Honda piseun nyan. 3 minggu ibalap-balap, balap-balap, ujub tronton ju ideh habéh, iseuleusoe ju sigoe ngon Honda. Nyan ka duek tanyoe ba-e-ba-e, ju lam babée, ju teugulé-gulé, ju ka habéh harapan teuh. Tang-tang hana lé udeb teuh. Ka 2 uroe, 3 uroe, ban tapuka kama tatamong, ta-eu gamba jih, ruek ie mata pangsan. Icok, ipeutakon, iboh-boh minyak ngen, iplé-plé ie bak muka, ipeujép ie ka puléh, duek lom. Singoh geutamong kama ka itheun. Ban geubuka mari geu-eu bajée ka pangsan lom. Ya, ban. Boh-boh ie bak mata, kheun, boh-boh minyak ngen, urot-urot, rajah-rajah ka puléh. Ya, ban. Deungoh duek-duek, deungoh duek-duek, deuh geu-eu Honda, Honda ie aneuk ibu geuh. Ka rubah geuh lom. Pakon? Nyan keu nyan meunyeusal, ya, keu meunyeusal. Beuna-beuna luroh até gobnyan kana keuhilangan. Watée geu-eu gamba aneuk geudeuh, Watée geu-eu Honda, aneuk geudeuh. Watée geu-eu bajée, aneuk geudeuh. Na di nan keuhilangan, teulah bak tobat, nyan keuh nyan tobat. Man meunyoe teutak nyoe ka payah teupeugah mayang. Meunyoe klik, klik cobaan, kon klik biet-biet. Klik pura-pura. Kadang-kadang teuta klik, bisalah klik. Kon keunan teuingat, teuka lôn uji teubeut nyoe. Hék klik teuh ceuramah sidroe profesor di kamoe bak Politeknik, teuh meupok ngon tanyong. Pakai droeneuh klik. Teubayang kayah di gampông, ku hék keureuja, teungku geumeutani, geucuma tok weueh, ku. Maka meuteuklik teuh. Kon weueh, jalur jih dari kesedihan bahasa profesor nyan. Tapi kenangan merenungan jih kon keu apa nyang geupeugah profesor, jih kayah deungon gampông jih. Ha, jadi kan laén laju jalur kan. Profesor ngon geupeugah, weueh syeuruga neuraka, betapa bahagia syeuruga, betapa pedih neuraka, lagée nyoe azeub, lagée nyoe siksa, meunoe tobat, meunoe dosa. Ijih teuh weueh kon keunan arah jih, keudeh gampông deungon kayah. Nyan kheun peureulée ureuëng nyang meununtun pikeran, meuhan han seujalan. Walau ka jeuet, tapi meuhana soe tuntun, han trok. Nyan keuh lagée nyan, na peudeh lam até rasa keuhilangan, peue ta keuhilangan kasih sayang Allah, keuhilangan keucintaan Allah, karena wab dosa nyan geutanyoe teudinding, han lé teumbus. Padok. Nyan na meulah-meulah teugadôh nyan. Lagée meulah-meulah adak meuhana lôn bloe Honda, adak meukeumantong aneuk. Ya, adak meuhana kan, teuh bajée han lé teuingat keu aneuk mantong jih. Jadi meulah-lah, meulah-lah tapi. Na duek nan geutanyoe meunyeusal dosa. Na, meunyoe na ka tobat. Meunyoe hana, galom jitamong. Teuma keu nyoe mayang nyoe kon tobat. Nyan barô item teuklik meunyoe biet gét deuk teuh. Ka gét deuk teuh, peue-peue nyang hopat tamutang hana, atau jak lé nyan ka taurot keuneuk. Ya Allah. Ya, brok rot ie mata. Kujak bak apa hana geubantu. Bak ayah wa pih hana, bak ngon ureuëng taputang hana lé uroe nyoe. Barokon bak harta geutanyoe talakée kon ata droe teuh. Ngon boh soh ibalah. Ka seupôt ya Allah. Nyan barô deuh Allah. Berarti watée nyaman tanyoe hana deuh nilai iman. Tapi watée teudesak taturi Tuhan rupanya. Nyan hana payah peurunoe watée lagée nyan. Nyan watée teujeubak hana payah meubeuet pih, aju meutoh Tuhan tanyoe. Nyang reuloh proyek, teugeuduek tinggai iba u nyan teuk. Iba u markah. Kiban cara beujeuet seulamat, ka teukuk, "Ya Allah, pat lôn meulapor, ya Allah." Deuh keu Allah. Pakon watée barokon, peue-peue nyang tapeugah han deuh. Watée taseumayang, hana cit laén deuh proyek, deuh jalan, deuh aspal, deuh eungkôt, neuheun moto, laén deuh aju. Tapi watée deungoe lagée nyan, nyan tayue peudeuh han deuh laén. Teutap turot keuneuk, "Ya Allah, ya Allah," saja bak lidah teuh. Begitu kental geutanyoe untuk mengenal Allah. Tanyong bak ureuëng lam laôt nyang beureutoh bot kapai. Watée ngon papeuen, ngon sikrek bak u, ngon sikrek boh u, ngon sikrek bak pisang, geupeulamah-peulemat droe, geukawöh-kawöh droe keunan, geupeulapong, geupeutimô-timô droe teuk ié. Cit tanyong kiban jiwa geuh watée nyan. Nyoe hana ingat sapeue lé, keu aneuk hana, peurumoh hana, sapeue hana nyang na teuk. Ya Allah, mata blek-blek u langét, ya Allah. Allah sabe nyan. Ya kan? Sabe Allah aju. Hana laén aju. Tapi meunyoe jinoe, deungoe tameurateb tuwoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana teuingat lé aju. Nyan meunan. Jadi menyesal yang sesungguhnya pernah menyesal karena kehilangan tanyoe dari kecintaan Allah, wab terdinding dosa. Lagée gadôh aneuk teuwab mupok Honda. Na rasa kehilangan nyan, meunyoe na, nyan keuh nyan menyesal. Meunyoe hana, hana menyesal. Hana lom. Ha, dan ata nyan han trok, han meuteumeung, han teurasa, meunyoe hana tameurunoe. Jadi, han jeuet tajak keudroe jih. Ya. Memang harôh na ureuëng tuntun teuh, harôh na ureuëng ba. Ya, ba. Ma jakat tameurunoe, beutôi kan, bak ureuëng nyoe meulah, meusti hana geupeumat bak jaroe nyan meunoe, hai, neutiek ilée, neuteubiak pui. Meunyoe geutiek keudroe, keujeuet teuh. Han pacéh cit, yue meunoe moto ureuëng hana tapeunoe moto. Ilôn ka lôn uji. Beudôh moto pacéh, lôn dong. Watée lôn teugon gah, lôn mat kleh, meunoe that-that aki. Ya, ba. Nyan karena teumiré kon meurunoe. Meunoe meutètè-meutètè. Lôn tré cit, geukheun, neupeuleueh kleh bacut-bacut, tré blab-blab maté, untông hana ipo. Ka keutek nyan tiga aju, bak-bak até geurdang-geurdum, ié muka pucak aju hana jadeh lé. Iyue lom han lé. Ternyata bak ujong payah keumang, neupeurunoe lôn siat. Baru geupeudeuh geumat, meunoe neutarek, beuet aki, pelan-pelan. Bèk meusigoe neugi grok keuh. Rupanya nyang keuh nyan keuh makna guru. Meunyoe bak ureuëng tarekat, ureuëng nyan keuh nyan mursyid kheun, ureuëng tuntun geutanyoe. Nyan trok. Nyang keujeuet uroe nyoe geutanyoe kan, meunyoe hana meuksak peuduek, hana meuksak nafah takue lom, nyan hana pat peutunyok. Nyan ban. Ka ho nyang geujak kon lé puta, peurumoh ka ikeubah, harta ka seuleusai, waréh hana meutau, aneuëk ka icok silop. Nyang teuingat, "Ya Allah, hai Teungku neupatéh, nyoe cit sidroe hana lé ureuëng lam bumoe nyoe ilôn. Ho kujak, peue kubunoh diri?" Nyan baru biet-biet geuh nyan. Nyan tapeugah, nyan ka jeuet, nyan ka lagée teupông nyata nyan, ka jeuet tabeuntuk. Lheueh tapéh-péh, tapéh-péh, wéh ka sép geupéh. Heh, mantuk ngon peurumoh ka putôh, mantuk ngon aneuëk ka ikeubah, mantuk ngon harta ka seuleusai. Hana lé gobnyan bukon? Ka lunglai, lagée teupông beugöt kueh. Ha, göt masak, tinggai tarek, beuntuk teuk. Nyan ka jeuet tabeuntuk. Nyang keujeuet, beuncana, musibah, keusulitan, keuseumpitan, seubeutôjnya Allah deungoh geuneuk beuntuk dan meunjadi ureuëng nyang seusungguhnya. Cuman tanyoe sagai hana muphom. Deungoh geuneuk beuntuk. Nyan watée nyan meunyoe geupeubeuet, kok bagah jeuet teuh. Meunyoe geuyue seumayang, kok kucunguek teuh. Deungoh meudeurita, deungoh masalah. Ya, bah. Teuma meusti tatanyong, meuseuet teupông hana jeuet cukéh-cukéh, hana jeuet tapéh-péh, jeuet tapeugah kueh. Hana, nyan keuh meunan cit tanyoe. Geutanyoe han teubeuntuk meunyoe memang galom teusiksa. Ya, bah. Nyan geutanyoe duek tareunong teuk. Nyoe ka bit tameurunoe, nyan bahasa seudeurhana Teungku, antak taneuk klik, ente taklik nyan nyoe klik Teungku, kon salah klik. Meuhan teuk salah klik, kiban salah klik, karena perjalanan tobat untuk ék ngat mampu tertumpah ie mata penyesalan nyan memang nyan berjenjang bertahap dan pemahaman jih lagée nyan. Geuyue keunang, geuyue reunong ilée nyang rumit-rumit, nyang sulet-sulet, nyang susah-susah, nyang bukon weueh-weueh, nyang seudeh-seudeh. Geuyue peunyum-peunyum meuntée uroe dong-dong ateueh aspal nyoe ka teuka siman uroe. Ci dong-dong ateueh aspal suet silop meuntée koh jalan jak bacut-bacut bék plueng. Rupanya meucén-cén payah tacén kheun bak tuboh, "Ya Allah, nyoe barô ribuan mil jiôh mata uroe deungon aspal nyoe. Peulom nyoe geuceurita teungoh di akhirat, watée geupeudong teungoh di mahsyar, mata uroe cuma sijeungkai ateueh ulée." Cuba bayang alas bak tadong nyan adalah timah tembaga, kon aspal, kon tanoh. Meuateueh aspal nyan hana siap, dan nyang ribuan jiôh, berarti tuboh nyoe hana siap deungon jawaban nyang geujok lé Allah. Ya, bah. Hai theun. Teuma soe peupayong geutanyoe, mandum na peunangkal. Ya. Na seunjata peunangkal. Toh peunangkal keupeudihan mahsyar dalam antrian nyan deungon mata uroe, yaitu dhillus sadaqah, bah, naungan seudeukah. Seudeukah nyang geupeugah uroe akhirat di mahsyar singoh jih tukang peupayong poi. Ya, nyang na seudeukah, nyang na infak, nyang na wakaf, berarti ureuëng nyan na payong. Oh, le ka lôn seudeukah Teungku, nyan ban santren nyan seumeujid pulan nyan ka rab siteungoh talông. Payah tacék balek ilée. Na beutôi na meuseudeukah. Beutôi, nyang meunyoe beutôi, na payong teungoh. Mang kadang watée meuseudeukah hana beutôi, payong beukah. Sama cit. Rungka beukah. Pane na tumboh mantong rawa. Hai kiban payong beukah gadôh ikhlas. Nyan, payah meurunoe ikhlas. Meunyoe hana sép peumahaman teuntang ikhlas, beu le that seudeukah hana tinggai sisa. Beu le that amai hana tinggai sisa. Nyan, bah. Tapi teuingat lôn meunoe, Wali. Meunoe jak beuet nyan ka cukup peunteng that. Pakon hana rôh lam rukon Islam lé, meurunoe nyan. Nyang meudeh pertama meurunoe, keudua mengucap. Kan meunan nyang meudeh? Ya. Kan meunan teubayang lam ulée. Nyoe nyang meutuléh pertama, mengucap langsung. Mengucap langsung, eh? Ka. Pakon meurunoe hana tamong lam rukon Islam phon. Nah, ternyata rukon Islam phon mengucap. Ya, bah. Jeuet tameucap meusanan tameurunoe? Han jeuet. Nyan hana payah peugah lé. Ya, jadi kan, na bahasa nyoe kheun sastra keunan. Jadi na keuhalusan, halusinasi cara meuhibah Arab nyang cukup sensitif. Kadang hana payah keupeugah, nyang keujeuet ureuëng mahé beubahasa hana le habéh energi peugah haba. Geukheun teuk khitabun nas, tapi nyang keuh peugah haba ngon ureuëng meunurot level, tingkatan. Nyan payah pija A, B, C. Nyan ka 10 nunggu. Hana lé sa dua lé, 10 jeuet kheun. 10. Ka meudik ka na dari sa dua lima hana tanyong lé. Jadi ka paham. Toh contoh. Neuwoe rumoh ka masak bu. Muphom di rumoh? Boleh jadi. Ya, boleh peugah keu bu lé. Na masak bu, na tagun bu. Nah, meuseu taterjemah peuman tagun bu, tagun bu keupeue jeuet? Keu bubur. Hai meunyoe bu tagun. Tapi na ureuëng peugah nan tagun breueh keuneuk pajoh bu? Hana. Ha, tapi nyang kheun nan tagun bu kana bubur lagée nyoe. Nan tagun bu, kalau lôn tagun. Nya, meuseu santet muphom. Ternyata ureuëng tanyong hana muphom, ureuëng muphom hana muphom, tapi muphom kan? Biasa. Rupanya dari kebiasaan hinan sakét. Ka meunan, ka meunan, ka meunan bawaan latihan. Nyan saboh. Yang kedua, tanyoe watée taneuk jeumeurang krueng, peureulée tutue. Nyan ban. Nyang ubé buet peue peureulée keu tutue, peue peureulée keu badéh krueng. Badéh krueng. Man tutue, na payah peugah? Nah, sendirinya butuh. Wasail kheun. Maka meunan cit. Nyan nyang geupeugah-peugah nyan jadi. Syahadah jadi, seumayang jadi, zakat jadi, puasa jadi, haji jadi. Jadi tanpa ilmu nyan hana jadi. Ya, bah. Cuma meunyoe Rasulullah, ya, meu Rasulullah mantong geupeugah. Rasulullah pih kon jeuet droe, geumeurunoe cit ngon malaikat Jibril. Ya, maka tapeugah itu muphom geutanyoe juga payah meurunoe. Kan watée geudeukab lé Jibril kan, "Iqra, iqra, iqra." Baca, baca. Rasulullah han jeuet keuh. Han muphom lôn, peue baca hana muphom, hana muphom. Ya, ngat deuh bukti kiban keuhebatan mukjizat nyang neupeutrön lé Allah keu Rasulullah. Mai tanyoe, ha, bék tuah preh keu malaikat lé baru jeuet. Ya, kan hai bubuet. Galom troh lagée Rasulullah kon Nabi. Jadi geutanyoe payah jak beuet, bék preh jak droe malaikat lé baru beuet. Ya, iqra. Hideh pun kan geudidik baca, baca. Berarti dari phon deh ka meurunoe pun. Berarti nyoe rukon nyoe jadi. Ya, bah. Taméh rumoh tiang, tiang inti. Peuet. Laéh na peugah, méuh hana laéh hana terbentuk cit kan? Jadi nyan dilengkapi mantong. Asaikan kheun peugöt rumoh, berarti tiang inti dan segala kebutuhan. Ya, bah. Maka pemahaman-pemahaman geutanyoe kan tentang meurunoe, pakon beumeurunoe, keu jeuet meurunoe, pakon hana meurunoe, nyan pilihan perjalanan nyang geukheun dalam, kheun bahasa neupeugah lé Allah, ureuëng beuet nyoe al-mukhtar, ureuëng pilihan. Nyan barang nyan berarti suku cadang asli. Jadi suku cadang asli hana bebas dan hana diperjualbelikan secara obralan. Sehingga muphom teuk keu jeuet dit. Ya. Meunyoe tameungerti suku cadang asli hana lumrah murah, nyang keu lagée nyan meunan cit. Beuet seumeubeuet nyan adalah barang ajaib. Nyan barang antik, barang sulet. Ya, ban. Ureuëng tem beuet sulet, ureuëng tem seumeubeuet jauh leubeh sulet. Anu beutôi. Mungkin tanyoe hinoe kana antai tameurumpok teungku, teungku memang na teungku seumeubeuet. Tapi na teungku nyang hana tem seumeubeuet. Begitu sulet seumeubeuet. Pakon? Lôn mangat keumuka mantong keu. Neubeuet baroe mantong tu. Ka kaya untuk bantu droe keu. Na kan. Na seumeubeuet deh, bèk hasil lôn. Dan cit ka hasil memang han tergerak keinginan. Pakon? Ngat tateupeue betapa sulitnya. Nyoe nyang keuneuk peugah, ureuëng beuet, ureuëng seumeubeuet nyoe di antara sulet nyang sulet, di antara phét nyang phét. Ya. Di antara yang penting dari yang terpenting. Ya, maka hana tergerak mandum mantong nyan. Ya. Jadi, tanyoe bersyukur dan berterima kasih. Ya, ban. Na pendalaman pengetahuan, pakon ureuëng han ék geubeuet. Nyan pertanyaan jih sama lagée ureuëng, pakon ureuëng han ék geuseumayang. Keu jeuet meunan. Nyoe teupeugah nyang ubé buet geutanyoe ngat empat deuh. Ilôn jak ba ie, lôn sapeh lôn mabéh. Ie bang geumeubengke geumeulah, bang yue geumeulah. Ya, ban. Igoe nyan ba ie. Tolom. Iron muka warong. Ya, tolong beutôi. Di ureuëng nyoe jauh blang. Igenyang giam poto. Ya kan? Itu tanyong, keujeuet neutem habéh. Karena deuh péng. Artinya penting kan? Péng nyan penting kan? Nah, karena penting, karena deuh, maka neutem. Ci meuseu hana deuh, hana penting, neutem. Nah, ci tanyong na bak ureuëng nyang han tem seumayang. Na deuh penting? Hana, maka han seumayang. Ci tanyong bak ureuëng han tem beuet. Na deuh penting beuet? Hana, maka han geujak beuet. Meuseu deuh penting, berarti lagée bunoe, geumabéh. Teutap geujak. Ujeuen, uroe, keucuali ka beucoban, memang han jeuet tajak lé. Keucuali ka sakét, memang han jeuet tateubiet lé. Ya. Karena deuh penting. Tapi meunyoe hana deuh penting, nyan beumaté dah teutem. Uroe nyoe tanyong ngon seumayang, na deuh seumayang nyan penting, kiban penting. Nyoe peugah lam saboh tingkat teuk. Droe na peulimpok ngon bupati? Peureulée. Tapi keu lé neujak ngon bupati, neujak ilée meunyoe hinoe, soe nyang toe-toe hinoe beunang geuh? Bang. Tuli. Tuli meuteue. Ada kala jubir meuteue na toe ngon jih bacut. Ada kala hinoe umanah. Ha. Nya meunyoe neujak gampông bupati, neujak bak um ilée. Ya. Nyang taneuk peugah, ék neujak bak um nyan. Meunyoe memang penting neuk meurumpok, pasti neuseutôt geuh. Tapi meunyoe hana penting, alah, ka hana kujak lé ju. Berarti hana penting. Tapi meunyoe penting, pan um. Nyoe di Medan pajan tawoe singoh, ban beungoh ka tapreh singoh rumoh geuh. Bukan karena penting. Karena kebutuhan tanyoe hinan. Ureuëng nyoe na bayangan bahwa penting keu Allah. Sehingga seumayang nyan adalah perekat, seumayang adalah hubungan, seumayang adalah cara untuk tanyoe leubeh dekat. Tatem. Meunyoe memang penting keu bupati, jak meurumpok ngon um. Meunyoe hana, bak meunan deh. Memang penting keu Allah seumayang. Meunyoe hana penting, hana payah seumayang. Jangan ngon Allah penting mat, baik ambo. Nyang keu, nyan ka hana hi penting. Meunyoe hi penting, taterjemah bak buet tanyoe ngat deuh. Bak buet ngat deuh. Padi lheueh tapula meunan hana jeuet nyan itheun teuh. Han, karena itu penting dengan hasil. Teutai kheun. Hana kuat eu, ié piah kujak ilée. Sakét cé-cé. Ha, geujak geuyue gulam. Meunyoe bit hase mita ureuëng peupah. Nyang padi somprot, nyang padi beureutak geujak. Karena penting. Itanyoe keu Allah na penting. Meunyoe na penting, kiban tahuköm penting Allah. Teuh taduek lagée nyoe pih tatanyong. Nyoe binoe ka rayeuk soe bi? Allah. Nyan beungoh seupôt cot uroe malam, na peue tapajoh, na peue tapiep, na peue tajieb, ka rayeuk aneuëk, na peue tasôk, nyan soe jok? Allah. Nyan ban. Di noe ka udeb, ubé noe ka rayeuk, nyoe duek ka teurasa. Hana keuh meuseusaah buah teurasa na keupeuntengan tanyoe deungon Allah. Ngon manusia saboh glah ié ibi, peue takheun? Terima kasih. Nyan sigoe. Nyoe tanyoe dari phon jaga teungeut sampoe maté abéh umu hana putôh-putôh ata Allah jok. Peue nyang harôh taingat? Beuo sampoe. Nyang tanda hana penting hubungan ngon Allah, karena nyang kali geujok nyoe mungkin hana berharga. Tapi berharga, lagée tapeugah bunoe. Itu seperti hana penting sapeue ngon umanah. Hana penting, hana sapeue pih hubungan cara sapeue hana, malah beungéh teuh. Tapi karena memang nyang gunci jak pati harôh geuh nyan, nyan ada barangkaban teuleungoe. Meuseu hana paih tamita ureuëng bupah bupok ngon nyan, beujeuet tapeugah haba, beugeutem, ikheun beungéh geuron, peugah haba geutem, oh, peugah haba geutem. Nyan pih jeuet. Nyan tanda penting, tamabéh tasapéh. Maka geupeugah, hanjeuet seumayang bak duek. Hanjeuet seumayang duek, tanda penting. Ya, watée penting nyan ka teurasa, bék barô na rasa penting watée ka meucarueh. Lagée tapeugah bunoe, ka meusak udah kuah, ka meusak nafah keunoe ka nyan ka penting ka deuh, ya Allah. Baru la ilaha illallah. Ya. Baru masya Allah, kan? Ya. Nyan keunan. Meunan cit penting iéleumé, penting beuet. Nyoe lagée lôn inong, meusti lôn renung. Ilôn na penting seumeubeuet, penting. Walau teudesak. Peue penting? Bukan penting untuk nilai materi dengan ekonomi nyang harôh lôn teurimong dari pemberian soe nyang bi. Nan tupat penting. Ya. Nyoe teusinggung mandum pi lôn peugah laju. Ngat pat penting lôn lupat. Eunteuk rayeuk aneuk neuh singoh, eunteuk ka abéh reuloh, ateueh lôn ipeukeue. Dan droe eunteuk ka soh tajak, ateueh lôn cit neujak. Ka maté keuchik, pi keuchik teuk teukeujot that eunteuk. Ka maté imum pi. Keujeuet. Teungku. Nyoe pat aneuk lôn. Hana toh peulaku piléh. Nyang keujam peureulèe tu kah? Pulang bak droeneuh. Ka phôi lôn. Peue that phôi? Berarti nyang po hai bikiri. Mak ilôn hai bikiri. Ada hai pi payah pergi. Maka meunyoe hai lôn bikiri nyan singoh nyang keujam musoh lôn. Nyang reuloh balèe, nyang tumpang keu, nyang use keu teungoh-teungoh, nyang lakèe po teuh. Pakon? Karena jih hana bisa menerima. Nyang peue seumeubeuet na habéh watèe hana nampu, nyang sibuk mantong kheun. Nyang peue seumiet na karu mantong. Ye ho masalah teungoh iwoe. Seumiet, taruh dalam miet yukoh, gajian jih. Ha, kejadian nyan. Ya, apa? Eunteuk ho lom masalah. Meusti lôn ha lôn teuh seumeubeuet inoe. Watèe ka teujadi geujolak lam masyarakat, sinyoe paké, sijih meucre, meunoe hinoe, hinoe ata jih, hideh haleue keunoe, hinoe haleue keudeh, hideh haleue. Ka bermacam ho isa tanyan. Meunyoe lôn hinoe teutap bak lôn nyang lé ureueng. Teungku meunoe-meunoe paké. Nyoe lagèe-lagèe nyoe paké huköm. Ilôn ka lôn bayang, adak meuandai jih tabeuet uroe jih, nyata nyoe hana peurtanya. Andaikan tabeuet uroe jih nyang lagèe nyoe hana keujadi, nyan sagai lôn jawaban. Uroe nyoe padit na lôn ék lôn seumeubeuet nyang keudit nan phui lôn ukeue. Padit neutem beuet nyang keudit mudah droeneuh ukeue. Tapi padit beu-o nyang keudit na neuteurimong risiko. Teungoh barô nasé neugosok-gosok ulèe puta. Ya Allah. Hana kuteumong piôh hék lom mita hareukat raseuki nyoe keu lakèe tak teulian aneuk. Nah, baru na jawaban. Pakon ijih peureulèe péng. Ijih hana deuh lé keuhidupan. Jih ka teujeubak dalam keuhidupan nyang rusak. Iwoe rumoh na meunyoe hana kutak na yah kheun. Nyang kali jawaban Nabi lôn angén peugah dan nyang ka rekayasa memang kejadian. Ilakèe bindrim atau rumoh mak-mak ayah-ayah. Nyoe han geubi buleuen dan blang. Pakon ijih ka teujeubak nyan narkoba. Geudeungoe lé acu geuh. Oh, paih peugah bak jih, lôn preh rumoh. Memang geuba padang geujak aju. Kon eu nyang teuh aneuk keumuen lakèe tak ayah. Pih teupeu nyan ayah jih adoe lôn. Teugalai sama ayah, ku sama jih lé kheun. Payah cok silap iblong. Memang ilakèe bindrin. Ineuk racong teuh rumoh nyang geubi buleuen nyan. Ijih ka teujeubak nyan. Nyan teuh lagèe nyan peue jawaban jih. Baru, "Ya Allah, paké aneuk." Ha, nyan kan masalah sagai. Itanyoe taseumiké watèe ka teujeubak. Watèe gohlom teujeubak, hana deuh. Nyang meusti jinoe, meusti gampông udép PS, udép wifi, udép segala macam kelalaian. Meusti hana teuantisipasi dan hana teuwaspadai, resiko kon jinoe. Watèe awaknyan ka teubiasa deungon cara-cara nyang norak jeuet keu jahat, droe sendiri teungoh teumakot. Isungkét keudè, isungkét moto, ilakèe poh, watèe jih ka meuhantu, ka menjelma menjadi penjahat, geutanyoe yo, kon jih lé. Jadi jawaban nyan pane nyan, ata neupeulara keudroe. Karena jih ka cukup lalè, jih ka teujeubak, uroe nyoe naseuhat hana lé itamong, agama hana lé pemahaman jih, nyang na jih hanyalah kehidupan nyang ingin. Asai meukaleueng mandum ipeuhaleue jih. Barô leumah pikeran, kheun bak keuchik kiban cara, hana cara lé. Kheun peurangkat, paki hana sakri lé. Tapakat meulisi pih hana mampu lé. Watèe ka mandum ka teujeubak, nyan hana jawaban lé. Ya, nyan meusti tatanyong, nyan soe peulara? Ya, lagèe ureueng peulara rimueng. Meunyoe pawang hai geubi eumpeuen, nyang keu pawang keu eumpeuen ni kan. Ya, watèe pawang hai geubi eumpeuen, mungkin watèe mantong kheun yah HP, yah pulsa, yah Honda, watèe han ék lé. Ya, keu geutanyoe aju eumpeuen. Ya, dan nyan keujadian. Ci neureunong neu-eu inoe, kelalaian neumiet bak wifi. Bèk ilèe geutanyoe mak ngon yah peduli. Nyan keubiasaan, watèe teulatih keubiasaan nyan bak aneuk miet, singoh watèe geutanyoe butuh jih hanjeuet lé tabeuntuk, jih kana beuntuk droe. Ha. Jadi meusti tabincang dan kadang-kadang kheun, peue man kok hanjeuet berkembang ekonomi gob? Ho masalah. Kon hanjeuet berkembang ekonomi, tapi harus taeu imbah di sebuah perjalanan nyoe peue nyang akan terjadi ke depan. Jadi meunyoe memang tem meupageue-pageue inoe, nyan akan seulamat tanaman teungku keu. Meunyoe hana tem pageue-pageue inoe, sapeue han tinggai. Pula ju barang keupeue jeuet. Ya, jinoe mantong neu kan ka ramé ureueng peugah keurisauan nyang lagèe nyang lôn peugah saat nyoe. Eunteuk muncul lam masyarakat meunyoe hana udép pengajian di gampông kan, peh batèe. Gosok gitar. Beugabong-gabong dan segala macam bentuk-bentuk nyang hana nyaman. Peue kheun lôn tuha. Nyoe ka paih gampông tanyoe. Batée ka lhée boh ulée udeb. Tosot na meupeuet boh sudut ka udeb. Ya, ban. Judi rata sagoe ho nyang tajak. Dum geujala. Ka ipeulaku aneuk gob, ka ipeulaku peurumoh gob, ka teujeubak aneuk gob. Eunteuk proses kasus rupanya hina ibeudôh rentetan. Barô jaweueb, ka tapeugah jameun, dak bék tapeulurong judi, dak bék tapeulurong. Barô kheun eunteuk ka reuloh. Ya, watée-watée ka angoh, nyoe kheun ka angoh. Ilôn keunan lôn ibarat jameun teububuet teubalée manyang nyan. Lôn peugah, nyoe droe-droeneuh nyang peumuda nyoe, nyoe tanggab jih tanyoe nyoe rumoh tutong. Ya, ban. Peumadam, eunteuk jak keu lé rumoh tutong peulai siram. Nyang galom tutong, tinggai ureuëng beungéh. Gawat peumadam, isoh, icarôt, ipoh ureuëng padam. Kon nyang jih ka siram lé, nyang nyan peue peureulée kheun. Padahai tanyoe laén leumai. Jih cit ka tutong. Tapi nyoe peulai seulamat, bék akhé buet bak tapeuseulamat nyang tutong, nyang galom tutong habéh. Nyan hana peumahaman. Ka saboh. Nyang keudua, geutanyoe nyoe, droe lôn nyoe sama mandum. Nyoe tanyoe nyoe karab seuleusai teuh. Hai karab habéh. Meunyoe reuloh karab habéh reuloh, gét hana pat peugét lé, nyang keuéh noe teuh ubé gét teuh. Peue untông tanyoe uroe nyoe manfaat? Nyang keu lagée bak u bak teungoh rantau nah, bak teungoh blang, ada kala bak teungoh tanoh kosong. Boh hana lé, tapupuk pih han rayeuk lé, adak gét that tahiro pih han muboh lé. Teuma takoh, bék. Ka hana untông, hana manfaat nyang leubeh rayeuk, ék peuseudeh tangen tapeudong lam uroe tarék kon jeuet. Nyang keuéh nan sagai tanyoe. Ipupuk han meutamah boh lé, ipeukheun ijaga gét that pih han rayeuk lé, cit lagée memang tinggai preh habéh teuk. Nyan itu beusadar-sadari. Geutanyoe hanya sebagai sandaran teuk. Adoe meutuwah lôn ka seuleusai, ka teujeubak. Lôn ka reuloh gata bék keunoe beurangkat. Nyan sagai makna jih. Nyan arti jih, eunteuk peusadeue tangen ateueh bak u nyan, berarti beujeuet keu tukang meusadeue mantong. Aneuk bék lé keunoe. Nah, geutanyoe nyang ka reuloh, berarti bék lé takawot nyang laén. Ya, meunan makna jih. Nyan meunyoe ka na figur nyan, nyan ka na persiapan tanyoe, persediaan. Ma hana.